sudah bumbu dalam perjuangan, dan itulah yang membuat indah. Dan alhamdulillah majelis zikir terus semakin banyak di Kunir. Ya alhamdulillah sudah jangkauannya kemarin itu malah ada dari Gorontalo, dari Gorontalo, dari Jakarta Selatan datang, dari Mojokerto dan sekitar Lumajang. Ini saya Jumat ngisi di Jatiroto, Sabtunya di rumah, Minggu Roto Prei, Pulau Kepayang, terus niki. Terus alhamdulillah ini berjuang. Itu yang pertama. Yang kedua, untuk pengumuman dari panitia untuk acara pencerahan di pondok, insya Allah bulan Januari, akhir Januari. Wow, grup sahabat yatim sudah saya umumkan, insya Allah pemberangkatan tanggal 29, 30, 31 nih, tanggal 29 Januari akhir. Kok wonten sing acara ngewu nih. Akhirnya insya Allah Sabtu malam minggu depan saya rundingkan lagi dengan jamaah. Tanggal 15-nya jamaah ada yang seperti yang tadi nggak bisa. Ya macam-macam Pak. Bu, namanya tiang kaca, ulung gitu, bapak ini wong akeh, orang sing ngomong ini, sing ini, ngerti nggih. Maka pendapat itu dia kalau tampung sarang-sarang. Saya tidak harus egois ngoten, orang mutus ngoten. Saken, ngerti. Ini nanti saya rundingkan, siap-siap mawon, insya Allah sekitaran Januari ini. Saat ini Desember mulai 1 bulan, jadi segera nanti mendaftarkan diri untuk acara pencerahan di pesantren, dan insya Allah untuk tahun ini kita diberi kesempatan talqin di bayat. Karena tahun kemarin kalau jenengan lali bukan bayatan, insya Allah tahun ini kita minta untuk bayat untuk di tahun ini. Terus nopo niku kalau bisa segera nanti didaftar pun data-data seakan panitia ini udah daftar lagi. Dan nggak mungkin dengan logo diklik aku mungkin. Karena acara kita begini saat ini memang untuk perjalanan memang disingkat karena kita lewat tol, jadi tidak payah-payah teman. Nah dulu kan lewat bawah, lewat isor, tapi rotok payah. Jalannya di motor di kumai, menggok, sehingga rai payah. Dan mulai tahun kemarin kan lewat tol ya, insya Allah lewat tol lagi. Di kota niku pun, nopo niku nek pemandangan nih, kota niku sawah-sawah, cuma lebih enak, tidak payah-payah teman. Hemat sekitar 3 jam lebih ya Mas. Insya Allah 3 jam lebih hematnya. Jadi tidak akan terlalu capek. Kalau dengan kalau ngajak ada cili kan nggih terlalu capek. Dan kita dari panitia kalau nopo niku kalau minta untuk mencari bis yang enak. Bukan terlalu kepu nemen, jangan kan nek kepu koyo numpak ombak kali ya nggih. Gimana? Saya seru yang nyaman sekali. Bapak Ibu majelis zikir, jamaah majelis zikir Nurul Qadhi yang hormati, kita Riyadhus Shalihin ada pernah diriwayatkan hadis Bukhari Muslim. Suatu saat sahabat Rasulullah Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu pernah bertanya kepada Rasulullah, ya Rasulullah, amalan apa yang paling dicintai oleh Allah? Terus si Kanjeng Nabi, yang pertama itu as-sholatu ala waqtiha, sholat tepat pada waktunya. Kula panjenengan sampun ngertos sudah sering dibahas tentang masalah sholat, babagan sholat. Sholat ini merupakan ibadah yang lain daripada yang lain, sangat penting dan vital di dalam agama Islam. Bahkan Rasulullah nalikan Kanjeng Nabi menerima perintah sholat tidak sama dengan perintah-perintah ibadah yang lain. Kalau ibadah-ibadah yang lain melalui wahyu, tapi kalau perintah sholat Rasulullah langsung dipanggil ke kersanipun Gusti Allah, dipanggil ke kersanipun Gusti Allah. Di situ kita dapat melihat betapa pentingnya sholat, betapa vitalnya sholat dalam kehidupan umat muslim. Diwajibkan dengan berbagai keadaan. Toh itu pun sudah diatur oleh agama dengan berbagai cara yang sesuai dengan keadaan pula.
Jadi nek sholat niku tiyang nek boten saged ngadeg pas sakit, nggih saged lenggah. Nek boten saged lenggah dengan berbaring dan sebagainya. Sudah sering dan jenengan sudah paham. Tapi untuk hari ini, untuk malam ini, bukan itu yang saya jelaskan. Jadi sholat itu karena vitaminnya yang mempengaruhi hati seseorang, mempengaruhi kehidupan seseorang. Jadi sholat mempengaruhi hati dan kehidupan seseorang. Jadi orang itu bisa mati hatinya gara-gara sholat, mati hatinya gara-gara sholat. Dan dengan hati yang mati, doa-doa, harapan-harapan yang kita mintakan kepada Allah tidak pernah dikabulkan oleh Allah karena hati yang mati. Dan salah satu penyebabnya yaitu gampangnya orang meninggalkan sholat atau bahkan meninggalkan sholat sama sekali. Kula panjenengan itu hidup di akhir zaman. Di akhir zaman itu banyak sekali fitnah, pintu-pintu maksiat semua terbuka. Kesempatan orang untuk bermaksiat kepada Allah, kesempatan orang untuk berbuat dosa kepada Allah semakin terbuka lebar. Bahkan di hadapan kita sendiri. HP nu sewu. Niku seperti buat si malakama, seperti pisau. Seperti pisau. Kalau dipegang tukang masak, chef, bisa ditambah masak, ditambah kebaikan untuk memasak enak. Pisau kalau dipegang seorang preman, seorang pejahat, bisa menjadi alat kejahatan. Digawe merampok, digawe begal, digawe nodong, pisau. Pisau ini tidak salah, sing salah orangnya. HP itu saged damel maksiat, nggih saged damel golek ganjaran. Tergantung tiange sinten sing nyekel. Tiange rada gablek. Nggih tiga macam-macam HP. Kan ngoten. Sing ndak gablek kadang-kadang kepingin weruh nggih. Sing ndak gablek sing pengin weruh dengok sembarang-sembarang. Akhirnya meripat niki sing harusnya digunakan untuk kebaikan, maca Al-Qur'an. Diki tengok markona, dikek markona. Tapi kalau dipegang oleh orang-orang yang beriman, bisa digunakan untuk mencari pahala, menyebarkan kebaikan, menyebarkan hal-hal yang bermanfaat. Kita termasuk kata ini digunakan untuk pengajian, untuk ngaji, untuk syiar agama Islam boleh, tidak apa-apa tuh, tergantung niat kita. Jadi pintu maksiat terbuka lebar dan filternya, bentengnya adalah sholat. Mana pulau bosan-bosan ngikutakan sholat. Bahkan jamaah saya, sing kadang udah berbulan-bulan ikut ngaji beliau, itu wonten sih aja dari sholat. Kadang sholat sih sok-sok gratis, sak kopering, sholat digawe kilat. 2 menit bar wis, ono sing 1 menit bar mari wis. Ono kesane kan ya. Bisa mengerjakan sholat hanya menggugurkan kewajiban. Itu banyak sekali. Nek kula mboten terus ngimutaken ngeten iki. Nggih sono terus ndak sembahyang-sembahyang iki gengkeng padahal sholat itu vital. Di saat kita itu membutuhkan Allah. Setiap hari kita membutuhkan Allah. Nek Gusti Allah ndak butuh kula jenengan. Mau ndak sholat sak dunya tidak akan lereng menjadi Tuhan, tidak akan berhenti menjadi pangeran, tetap mulia. Gusti Allah tidak perlu sholat jenengan, ibadah jenengan, pulau jenengan ini perlu Gusti Allah. Dan sholat itu merupakan kabelnya untuk menyambungkan frekuensinya dengan Allah. Ini tidak sholat tidak iso, tapi dengan dungo pasoro, pas sembahyang. Ini soal, buat nyambung frekuensi kita Gusti Allah. Kan hatinya mati. Musim sholat kadang-kadang ya usah soro, ini diuji dengan Gusti Allah. Nopo malu sing boten sholat. Diajari, kalau boten bosen-bosen ngimutaken, apalagi laki-laki, wong lanang-lanang. Wong ngiling terus. Termasuk pulau pribadi, pulau Giambel, ngiling pribadi pulau ngiling menjenengan sedaya untuk tidak
nopo putus asa dan terus menjaga istiqomah sholat jamaah ke masjid. Ada salah satu cerita seorang yang kaya raya, sugih, yang alim, soleh, ditakoni, jenengan ini gak ada amalan nopo sih Pak? Usahanya maju, dunia tambah kata, tapi sama dia biasa-biasa, orangnya sederhana, tapi gak loh. Kalau saya dajangi, saya ini menjaga sholat jamaah di masjid. Ini dong, mungkin. Kemanapun saya pergi, saya akan berhenti di saat azan dikumandangkan. Dimanapun saya berada, saya menjaga sholat 5 waktu di masjid, berjamaah di masjid. Normalnya beliau, dia istiqomah, ini dong, tiap hari. Apalagi sholat. Itu saja Allah sudah menjamin kehidupannya. Ngoten dong. Kedengarannya koyo gampang, tapi soro. Sholat 5 waktu berjamaah di masjid itu soro. Nopo maneh sakniki waktu adem-adem. Kalau biasa jam 3 atus sakniki gemeter. Niku wayahe ngimami sholat subuh, ambekane nak nutuk maca Fatihah karena kademen. Kula niki enggak ada alergi dingin. Suara Joko suara wadah kula cuaketan gawe sorban. Ya niku wae kademen suara. Tapi di saat kita sudah istiqomah, kebiasaan baik itu sudah menjadi kebiasaan kita. Dan masjid sedino ae. Jangankan sedino, satu waktu sholat aja seperti hilang. Apa nih sholat subuh? Kok tidak sholat subuh di masjid sekali saja? Ya orang yang hilang. Betul katanya, betul. Itulah rezeki dari Allah. Rezeki hakiki seperti itu. Rezeki itu benar-benar oleh duit, tapi khusyukan kita dalam beribadah, kesempatan kita untuk beribadah kepada Allah, apalagi mendapat kesempatan untuk sholat berjamaah di masjid, luar biasa. Jamin dunia akhiratnya. Ini pun kalau nama itu sholawat kata, istighfar kata, tidak usah macam-macam, tidak usah poso sing sampean, bukan usah. Sholat jamaah di masjid laki-laki. Itu kantor. Meskipun sholat di rumah, meskipun tidak ikut, karena sunahnya di rumah. Itu di rumah semuanya. Macam masjid dari bebek, malah dosa, malah gitu. Orang nangis nang masjidnya, ngoten. Sing api ambek mesa-mesa. Orang lagi ngongkon ngono. Nek ora ngamuk. Nggih ngongkon iku kudu bener, carane kudu bener, ngoten. Masih ngongkon bener nek carane salah. Lanang gak ora masjid, rokan mare ngono. Dene lanang diorok kisuke bengesan ya lanang iki iki. Sing api ya. Nang masjid, Pak, nang masjid, subuh datang masjid tak dibuka. Mau itu ganjarannya ya oleh. Meskipun yang ke masjid itu seorang laki-laki bojone. Sing itu ya oleh ganjaran. Mongkone sing api ambek mesem. Wong lanang iku apa sane mesem niku Bu? Mesem wis. Rontok hatinya, ndak iro ndak rontok kowe iki. Sing apik kowe sing anu iki. Masih iro sobo-sobo bengesan sing nganter kok iki. Pak, nang masjid Pak, ngono bengesan sampean. Waduh, budal kowe sarunge sampe kuali iki. Budal kowe. Ngoten tok wong nang wis seneng kowe. Kulo nggih ngrasakno kulo nikah rumah tangga pun 12 tahun ngono. Ngoten. Masih payah nek wedok niku nek ngomong ambek klenyat-klenyet manjang ilang wayahe. Ojo disentai wong lanang kuru. Wong lanang sentai mecret wae. Kayak mari mecrete sentak maneh. Wah, yu kuno mecret maneh. Sentak maneh. Ayo kuno mecret maneh. Kaya benting maneh sing lanang. Krik mati ngono nggih. Ojo sentai sing apik ngono ya. Sembayangnya salat bengi. Waduh dongakno anake, dongakno putune. Adem aja. Wis ra wis. Nek wong niku ngejar akhiratnya, dunyane katut. Dunyane katut. Wong nek ngejar dunya, akhirate katut, Mas. Tambah aku sirang dunya. Nggih. Dunya niku nalikane cuma sebatas keguyonan. Keguyonan dunya niku. Dunia hanya sendahgurau. Dia aku dunia dibelangi sikil gawe ndak sikil sampai lali nang sembayang salat lali.
Terus nek bahasane araftumu wa walam tu'tuha kok kadang tiyang sing ngerti tentang Gusti Allah tapi kewajibannya untuk menyembah Allah, hak Allah disembah ndak dilakoni, sembahyang niku. Kadang ora nglakoni sembahyang, masih KTP Islam nih, masih jilbabe dawa, mboten mesti Pak. Mun kula sering meniteni kula winane, jarene wonten tiyang sampah ning lanang. Ustaz, jenengan gimana kalau melihat istri saya? Ya bagus lah penampilannya sagi, jilbabnya juga panjang. Tak podo karo ngomong jilbabnya cedek, nanti petok, nanti itu jilbabnya panjang soleh, bayangin. Wah ya sepertinya Ustaz, padahal dia tidak sholat, boleh pakai kulo ya Allah ya Allah. Ibu udah enggak, bukan sholat. Sepertinya dia jilbabnya panjang, tapi dia tidak sholat. Ini disanjangi alih-alih sudah. Saya sudah berkali-kali muntuk sampai kula mengenai kita masih ya Allah ya wanita itu tidak berhak memberikan hidayah pada seseorang. Mani dari Rasulullah itu jangan kau menghina orang yang berbuat maksiat atau dosa. Ojo kelokno, ojo dilokno. Mengajak itu boleh, ngecek tak oleh. Jangan engkau menghina orang yang berbuat dosa dan kemaksiatan, karena Allah tidak akan mematikan engkau sebelum engkau berbuat seperti hal yang sama. Kalian kan dirapi kok. Dan tidak orang yang ngomong sih maksiat. Iku lho, wong tak sembahyang, tarokon. Wis sampe tok sing mlebu swarga. Nek dikono sampean muni swarga iku golek iku. Tak wedi sampean nggeni swarga dhewean, sepi. Nek oleh ngelokno iki diajak pun juga ada aturannya. Bil hikmah wal mau'izah hasanah, dengan perkataan yang baik, dengan cara yang baik. Boleh ngejak masih kejai api, niatnya baik, caranya juga harus baik. Ngajak uang sholat, ngajak uang pengajian, kan api. Ngajak uang ngaji, saya coba caranya juga dengan baik-baik, meskipun itu dengan keluarganya sendiri, meskipun dengan istrinya atau dengan suaminya. Jadi jangan kok dicoba terus ya Allah dikei bojo wong lanang kok bedidak gak terus sembahyang. Delangi Fir'aun, bojone Asia, salah satu istri, seorang wanita yang dimuliakan, ditulis di Al-Qur'an. Asia bojone Fir'aun, sak jahat-jahate bojone jenengan. Daerah koyo Fir'aun ya, jahat Fir'aun. Asia mampu bersabar menghadapi Fir'aun. Jadi jenengan nek kayak bojo kok blok gak kelan sembahyang, wis ditelateni ae. Dimuai, mari kekek dewi ya. Tidak usah. Sing boleh putus asa. Masih pulang di sana. Pulang tuh pada jamaah atusan. Hewan atau beliau tiap hari dari mana-mana orang. Pendapatnya juga berbeda, karakternya berbeda. Tiap daerah punya adat sendiri, punya kebiasaan di cara berbicara sendiri. Lo Sulawesi, kok beliau Jakarta, kok beliau dari mana-mana kan beliau. Mereka punya adat sendiri-sendiri, punya kebiasaan sendiri-sendiri. Nek kula ra iso jadi tangan, kula koyo karo ibu kula ki ambek, ya rada bengkerengan kula kali meskipun dengan tamu. Macem-macem tamu. Kula ngene. Kula tingali tiyange kok rada beda, kok rada anu gablek iki cara dipuji dhisik, nggih, diilus dhisik. Ngoten. Sesuai nang nek pokok cok dilokno, tok buriyo niku wonten mantan-mantan tiyang mboten bener wadah. Wis tuwuk maksiat kata, kula sanjangi dengan cara seperti ini tanpa menghakimi perbuatan mereka di masa lalu. Kula bombong tambahan kuwi disepuro nang Gusti Allah, masih sampai mari materi uang, masih biyen pegawaiane rampok, masih biyen ku sewu, dolane iku nang lokalisasi. Kalau jenengan mampu bertobat kepada Allah dan memperbaiki ibadahnya, hidupnya, Allah pasti mengampuni sebelum tanganmu diturunkan. Bener-bener tobat kok. Ojo kira wah wis waduh wis main tukang biyen lokalisasi ngono ojo. Takkan semangatnya untuk mendekat kepada Allah, semangatnya berhijrah. Hijrah itu dari perbuatan yang tidak baik menjadi baik. Runtuh kan itu kono, tapi tidak dibongkong. Memang seperti itu dan nasnya memang seperti itu. Si Allah tidak akan menghukumi orang-orang yang bertobat kepada aku, kata Allah. Tidak akan menghukumi. Gusti Allah tidak akan menghukumi orang-orang yang bertobat kepada Allah, meskipun masa lalunya itu sangat gelap, penuh dengan maksiat, tapi gelem datani dicemburu oleh Gusti Allah. Kurang maksiat nopo, kurang maksiat temen Umar bin Khattab. Apapun dilakukan ke sahabat Umar, tapi nalikane taubat, mendapat hidayah dari Allah dan taubat,
menjadi kekasih Allah. Salah satu sahabat yang dicintai oleh Rasulullah. Berarti ngajak itu tuh api, masih niatnya bener. Ono luwe dikei dahar, tapi nek kei dahar yo sing api. Ojo dijejek-jejekno. Masih panganane enak, sampe mertamu kendiriane tiyang. Ombeane macam-macam, ono apa niku soft drink, wonten teh, wonten kopi, wonten buaran, mahamane go enak-enak, wonten sate, wonten gulai, wonten rawon, wonten pesengan ati, macam-macam ono. Tapi sing duwe omah, oke, gak bathok-bathoken ono menawa nang bojomu ndak masak sing. Kira-kira jenengan nek iso ngelek wae. Nek iso ngelek wae, kate ngelek ndak iso. Pikirnya kan masih tidak batok, dia nggak pakai, aku dol ngono kali ada apa? Meskipun pemberiannya itu cuma sederhana, menurut saya jangan kelor, riwasi, sambelnya wakweh, itu apa? Kalau tempe, kalau tahu, kalau timun mentah di terong, mau dapat ketong, sing duwe omah pringas, pringis, guyang-guyung, seneng monggo banget. Kemudian yang putih-putih, kadang boten purun jangan kelor. Nek dak rakilenan kan jarang sih mau jangan kelor nggih. Kula kebriyo pasti matur istighosah itu wonten jangan kelor mesti kok. Wonten ngajeng griya kathah kok gedhe iki. Entar ngedek tok ae. Bae jangan kelor kula paringi sop, kula paringi napa. Monggo cinta kula sanjang terus ya bateng pondok nek diparingi makan teng majelis zikir, majelis ilmu, diparingi dahar kiai, mangan sing akeh. Nopo karena itu obat. Wah, akeh mangane Pak. Tolong wae grup boleh gede niku ember kelas lho. Kelas. Padahal mangane bisa sederhana kula sanjang. Maaf ya Pak, memang dari desa. Makanannya desa. Enak Pak Ustaz. Wadah dia nanging Jakarta. Dia saking putih-putih, saking Mojokerto. Kadang saya nggih pejabat. Rupane ini kelor enak mangane akeh. Sebone glepungan. Dua tole-tole Pak sikut-sikutan. Ayo, sikut-sikutan kalau lihat yang mari ngambil langsung mundur kok. Menglihat kok tiap Sabtu. Alhamdulillah. Sehat-sehat lemu-lemu. Padahal makanane mundur cok. Jadi berbicara caranya juga penting, sangat penting untuk menyampaikan maksud kita kepada Allah. Kalimat thayyibah sudah perkataan yang baik juga termasuk sedekah, senyum, tabassumuka fi wajhi ahika, laka sedekah, senyummu di depan saudaramu merupakan sedekah. Sholatnya jangan sampai dilupakan. Caranya juga ngokok sing api masih tengah yugane. Arek sakniki tidak foto kan biyen Pak. Arek biyen mau sembahyang kan dikokon wis sholat dhewe. Sakniki boleh adunya ke HP. Wih bendake wae Pak. Dek sembahyang wae sembahyang. Sik Mak. Tapi padahal kalah maneh. Jamaah mulai kalah HP ini. Dengan cara sami masih pulau iki perkembangan zaman yuga. Makne kula yuga kula jak masjid ya. Kok iso kula sembahyang bengi, kula buka dhisik karena namine lare ini. Kadang wis adan niku sik kliyah-kliyah. Kula bengi kula buka dhisik. Kipase kula pejahi, kula buka lek tangi sembahyang. Kula tinggal sembahyang bengi kok. Niku sik kula gruget mulai jam 3 sik gruget. Nek dibuka pas adan kowe nek ora gelem nang masjid ya. Nah ini subuhan ya, tidak subuhan nang masjid. Ini subuhan nang beliau itu gak ada coro. Gepuk tambah nemen lah nih. Nek digepuk, ayo semuanya. Kok di Surabaya ini tambah nemen. Bapak jenengan sholat, paling adus, bengi, jenengan buka. Sing wedok itu buka. Ya, bukan anak ini. Ngeten kadang kula ngeten. Sampai sholat sih, buka alon-alon. Mulai jam 3 buka, tangi jam 3:30. Nanti lari. Kok gelem nang masjidnya. Kok gelem nang masjid untung gelem nang masjid. Coba ketan usali kan adem. Coba ketan. Cara. Jadi cara. Kalau sudah cara itu sudah masuk ke dalam anak itu, insyaallah kita tadi ngomong mulai nang masjid kepegang. Wah, memang caranya itu penting. Itu sholat. Yang kedua, terus Kanjeng Nabi ditanyai oleh Abdullah bin Mas'ud. Setelah itu apa ya Rasul? Amalan yang paling dicintai oleh Allah. Yang kedua yaitu birrul walidain. Bakti teng tiyang sepuh kali.
Kula jenengan ada 3 orang tua. Yang pertama orang yang melahirkan kita, orang tua kita. Yang kedua orang yang memasrahkan anaknya pada kita, mertua. Mertua itu orang tua kita. Yang ketiga orang yang memberikan ilmu kepada kita, guru-guru kita, orang tua kita. Jenengan, kula jenengan yang berbakti dengan 3 orang itu tadi. Yang sepuh yang melahirkan kita, orang yang memasrahkan mertua. Yang ketiga guru-guru, insya Allah uripe bakal dijamin Gusti Allah, dijamin Gusti Allah. Kula sering kadang disambati tiyang Ustaz, orang tua kula niki pun sepuh, nyocote kaya setan, nyocot semua sing dono iki jaluk. Kadang kok nek ditukokno dibuah. Kula sanjang ngeten, mari cerita suwe kula sanjang jawaban kula iki padha. Jawaban kula padha. Kabeh mengalami, semua akan mengalami itu siklus kehidupan. Siklus kehidupan semua akan mengalami. Di atas umur 40 tahun jenengan pasti akan mengalami itu. Mempunyai orang tua yang kembali seperti anak kecil. 40 mendur jenengan umur jenengan. Jenengan umur 40 mendur. Biasanya wis mulai lumat yang sepuh, yang perlakuannya, sikapnya, perilakunya kembali seperti anak-anak. Nah, cilik sih enak ini cilik. Ngomong tua kadang-kadang udah pulang hati ini sabar, mau geli Pak. Oh itu racun aja, tidak sabar-sabar. Padahal itulah ujian dari Allah, rezeki dari Allah. Tidak semua diberi kesempatan untuk hormat yang sepuh. Kulo sami, yang sepuh kulo itu 8 bulan, hampir setahun kulo tentang kasur. Dan terus saya buang air besar, buang air tenjur kasur. Lalu mari subuh ini mari ke masjid itu kulo wangsul, tentang griya wetan. Waktu si bapak. Jadi mari subuh ini. Mari sholat subuh ke masjid, buat apa lo beliau wetan rumah bapak. Nah ini pempes, pada pempesnya dono lah. Kalau subuh meriku pempesnya kok dono. Aku sampai dia mau tidur, pada tidur balik, diucang lo. Ngulang ini dia sepuh nih. Ini nggak sabar-sabar kok nangis jenengan. Ini nyewoi, ganteni anu, napa niku napa ngedusi, maksud iki wedak iki sampe cilik 8 bulan. Enggak meninggal. Kalau setunggal ibu, dia sami lah. Semua orang rumah tangga ini untuk baik. Ono yang dicaro, tapi itulah rezeki dari Allah. Kau nak dono, kalau kan ngalami ya. Nak dono ketun jangan. Kalau pada ini kami, nak dono tiang 10 ketun itu ketun jangan. Nak dalam rumah ketun itu ketun. Tak nak dibaleni wes, tak nak baleni ngurep mana ni ngurep. Tak esok. Makanya kalau punya rumah tangga, merawat orang tua sekarang di saat mereka sudah tua, rezeki dari Allah semakin nomor sabar. Kesempatan kita itu untuk berbakti kepada orang tua. Kali kono kula jenengan ali dia sekolah ono sing sampean. Bengi-bengi nangis, nguyu apa ono wong tua ngomel, ya nguyu wae ono. Lah ono enggak ngake ngomong, nangis langsung disusoni ditengok. Nguyu apa ndak? Ngengek apa? Boten baten dikei pupur diwedaki, dikateni pepes ngoten. Ndak sambat, yo ndak njaluk buruan nyusoni ngoten. Ndak ono njaluk buruan ngoten-ngoten. Lek sepuh gantian kula jenengan sing rumah dadi ndak oleh. Ndak oleh jenengan. Ndak oleh. Nggih, bupati yang sepuh ku soro estu nggih. Kula ngalami gak ning kantor setunggal. Nggih soro, tetep kula matur subuh, tetep sampai sakniki. Bertahun-tahun. Berarti waktu tugi masjid, kula mboten langsung wetan ningali. Kula pundhut mboten purun, Pak. Kok dikokone rumah ya ndak gelem. Seminggu njaluk mulih. Kok dhisik. Sampe lumayan kula yo ngene lho. Kula pengen sapa sing bondo lumayan kula pengen. Nek kula karep kula wonten kasur, wonten kamar nggih pun kula paringi TV kamare. Pun kula paringi kipas pasangi enak kasure. Mulih. Pak Teler aman liyo nggih. Mangane kari dahat jedinge kula cepakno cedhek kari mlaku pira. Wis kasur-kasure kula cepaki apik, kula paringi TV, kula pasangi TV teng nggih. Weco mulai tiyang sepuh. Iki coba sing ngarani tiyang sepuh, Bur. Enak kan mulai masih dhewean. Nek anake kadang ndak enak. Nggih napa mboten? Ngoten tiyang sepuh semua itu baik itu. Kalau disambati tiang, saking putih-putih masalah tiang sepuh, jawabannya gitu tunggal, podo.
Ketika usah kayak syarat apa-apa weh, sing sabar, itu ujian dari Allah. Dan jangan kalau ngerami ujian itu, Allah akan meninggikan derajat kita di dunia dan di akhirat. Insya Allah, sing sabar, tidak oleh ngerasumur, dia sepuh, di rumah di hati, masih cocok ini, tidak apa-apa. Kalau nak di rumah masih masih cocok, masih nopo, ngomong sembarangan, tidak mati turun rumah. Kalau tak mati, orang ini yang pun lali, ngomongnya lali. Pelali ngomongnya, nek dituruti. Kok tak hati dia dengan balik loro ati. Kulo balik masih kulo sami wae balik nangis biyen. Masih kulo lanang nggih nangisan. Ngene, nek musuh tiyang sepuh, nangis tok ya Allah. Nangis lho sami jaluk apa kadang nggih nyuwun dahara. Dia sing milih mangan apa? Jaluk ayam bakar nggih. Di kebokno yang bakar, dinyek tengah ring dodol. Enak masakanku ngono. Dengan dia sabar-sabar teman. Kan isin dengan Mariani. Ya sepuh, kudu sabar. Ngalami semua ini. Tapi itulah hakikatnya rezeki dari Allah. Dan Gusti Allah itu ngomong ke pulau jenengan. Melalui peristiwa-peristiwa seperti itu. Dan semua anak diberikan kesempatan. Nek yang sepuh pada anak telu papat, ndak enak kabeh ning rumah. Ndak enak kabeh, kadang ndak gelem kabeh kene kok dipati asuhan. Aku bilang ndak dikai pati joko ya Allah ya Rabb. Saken lah, yo nopo perasaane? Saken, estu saken. Biyen wong tuane kula jenengan di anak telu rumah kabeh. Dadi wong kabeh iki bukti ngono iki dadi wedhus nggih. Dadi wong kabeh. Ewe kowe anake telu padha mlayu kabeh. Lho, anu kuyung. Ya Allah. Ya Allah ya Allah. Setelah kehidupan gak seperti itu. Kula ngalami. Dan sampai sekarang alami. Kula istiqomah ya Allah. Kali sholawatan mulai saking napa masjid, saking napa saking masjid. Sholawatan istiqomah itu abot. Dadi nek istiqomah ibadah kudu salat tok nggih. Barang ngoten nggih, ngurmati asep nggih ibadah, gedhe ganjarane. Kudu istiqomah oleh bosen. Hadiahe karo karomah. Istiqomah hadiahe karo karomah. Nek hadiahe iki pasangin karo gowes malah. Gampang nggih. Ora ngoten soro, tapi istiqomah. Bosen nggih, sambat nggih payah nggih, payah awak, payah hati. Tapi itulah dunia. Dunia ini memang diciptakan oleh Allah, tempat ujian kita sebelum kita nanti meninggal. Kematian adalah awal dari kehidupan yang sebenarnya. Kulo baleni malih, kematian adalah awal dari kehidupan yang sebenarnya. Di dunia hanya kurauan saja. Dunia ngono batese, ojo dibelani teman-teman. Kabeh ning dunia ono batese. Wong ayu, ono batese, umur 24, ayu, guyu, no saerte padha tertarik kabeh. Manis rek ngono. Coba ukur 50 swidak guyu, mlayu kabeh wong saerte iki, kaya mak lampir. Ono batese. Coba arek ngomong jenengan buka masih pengajian ngene iki. Tas isine lipstik, wedak, eyeshadow ngono, pelembab, krim malam, krim siang, krim sore, krim opone, krim subuh, macam-macam. Benges ae macam-macam warnane sing abang, nomor ono sing rada ireng, ono sing abang marun, ono sing ijo, ono sing biru, nggih. Coba nek tuwek isi tase paling remason, salon spa nggih, remasi. Boyo e loro kabeh. Kali kula nek isi kali guyon. Wis saking napa boyo iki tak temen-temen. Sawe loro boyo utange akeh, guwan akeh, nek isi pengajian kaku, ndak gelem guyu, kudu mulih sampeyan. Masih jajan enak. Waduh, belani jajan sak cokotan rek boyok loro, ngisi koyo guyune rek. Mulih ae ta iki wis belani badokan sak cokotan ngono malih. Aduh, nopo malih sak niki penggawean sepi, sembarang sepi. Bapakne kudu ngamuk ae bukuan akeh. Oleh undangan aduh. Ono mlebu mang nggo berkatan iya dhewe ditonjok awake iki ndak seneng nggih. Oh nek ngomong ki tanggaku iku kok muat rabekno ae piro anak aku sing lunak sing rabekno sing tas
sakuran ono awak iki bapak le. Awak iki tak tahu blas iki. Buah-buah. Wes tangake supek awak iki kudu mlayu nang Malaysia. Ya Allah ya Allah, ini salah satu nggih, salah satu penyebab datangnya rezeki kita gini kuwi hormati yang sepuh. Keajaiban kan kalau teng majelis ini kula ajak napa ibadah-ibadah yang membuat kehidupan kita lebih adem ayem, ngirike salatnya, amal-amal pendek, sholawat istighfar teng masjid, so napa niku memakmurkan masjid, nganuni arek yatim luar biasa. Luar biasa. Jamaah wedok itu gak ada grup putri majelis zikir totolan ono sing totolan bros ono sing totolan daster macam-macam nggih Pak iki wae saiki kan onlinean saiki macam onlinean offline itu rada jarang onlinean kiri main kiri milih daster orang kiri ngoten saja. Memang saya anjurkan wadahnya rezeki itu dan jalur rezeki nang Gusti Allah kalau ono wadahe yo nek iso yo nek wali toko kula jenengan sik anu napa sik wonten asbab. Nggih wonten asbab niku tadi. Dadi harus ada asbab. Datang rezeki harus ada asbab. Mboten kang napa ngoten. Nek wali ndak ono asbab nek teko ya teko. Kula jenengan nek wali nggih kudu ono asbab. Kudu dagang napa kan ngoten. Dan niku masih titik-titik dagang. Terus masih dodol napa dagang. Yang penting halal dan iki. Ojo menengahi. Ngoten harus ada wadahnya. Rezeki yang kita terima dari Allah. Nek Gusti Allah tiap hari menurunkan rahmatnya, rezekinya manusia ya apa? Budidaya. Saya dorong memang di sana itu jamaah itu ada yang membuat keripik, ada yang membuat apa niku kerupuk niku, ada yang membuat kue-kue kering. Alhamdulillah banyak. Nanti saling berhubungan jamaah putri itu ada grup yang niku monggo panjenengan mesti wonten mawon harus ada kegiatan. Harus ada kegiatan, meskipun kegiatannya supaya remeh, tapi itulah menampung rezeki dari Allah. Terus yang ketiga, kata Rasulullah, amalan yang paling dicintai oleh Allah yaitu jihad fisabilillah, jihad di jalan Allah. Saat ini kalimat jihad itu untuk viral, kata wong titik-titik muni jihad, titik-titik muni jihad. Nopo jihad, nopo pedang perang yang berbeda. Itu tuh hati-hati saat ini boten usah derek-derek sing macam-macam nun sewu sing sederhana saja jihad yang ada di rumah nopo ngamut yang estri ngapiin yang estri kepiin yang jaler itu jihad fisabilillah jihad di jalan Allah jenengan mesem tiang tak lanang atau tak bojone jihad terus ya Allah kawa-kawa teng tiang lanang teng napa tak bojone dhewe boten tiang lanang iki bong bojo dhewe ngarep apa enggak jihad Gusti Allah jihad tiang jalan kok boleh nafkah tuh anak dan istrinya di rumah kaki putune jihad di jalan Allah jadi jihad itu enggak usah perang saat ini jihad melawan awake dhewe soro Gusti Allah napa Rasulullah kabur maringi besok nanti akan menghadapi setelah perang Badar wonten perang lagi yang lebih besar para sahabat kaget napa Gusti perang napa melawan hawa nafsu Musa ini kata maksiat, kata Musa mau kalau jelaskan pintu-pintu maksiat terbuka melawan hawa nafsunya wae dhewe Musa. Niku jihad di sana Allah. Enggak usah macam-macam ya, dijaga kerukunan, sing rukun ndak padha pendapate, ndak padha cara beribadahnya. Nu tahu kita padha, ndak usah tukaran. Siji gawe nek subuh gawe kunut sisi itu ndak gawe, ndak usah ngelokno wis. Nggak usah kalau keluar boleh Gusti Allah itu kombo, nggak usah desek-desekan jenengan weh, nggak usah desek-desekan, nggak usah rebutan bener, kabeh bener, sing kunut gitu bener, dalilnya ada, sing nggak kayak kunut, yo bener, nggak ada dalil dewi, loh pak, sing nggak bener sing apa, sing subuh nggak kebayang kok, nggak bener, nggak usah rebutan bener weh, saya ini, buatan usah, nek mari ngaji kudu adem ayem, betul loh, nggak usah menggelut sih, nggak usah seneng tukaran. Tak usah foto Indonesia nih, museum-museum. Pulau siaran langsung itu disaksikan seluruh Indonesia, teng Giyo, Pamu, boten tiang Lumajang tok, boten tiang Jawa Timur tok, dari Sulawesi, dari Sumatera, dari luar negeri. Saat ini selama pandemi jarang, dari luar negeri. Kendala niku pandemi itu, tak boleh ke Indonesia.
Tapi sekitar Indonesia banyak kan Rio. Ingatkan kalau pesen-pesen tak usah bertengkar. Jaga kerukunan, kowe kawe jaga kerukunan. Nek ono sing anu, ndak usah melok-melok wis. Ndak usah melok-melok. Wis diramut ae keluargane. Golek dhuwit sing bener nggih. Bisa nang akhirat, ndak usah melok-melok perang. Ndak usah melok-melok komen. Ndak usah melok-melok bandingan. Wis lah wis, jaga kerukunan. Jaga sing rukun. Nek wis wong tiyang rodok pedheteng ngaliyo. Itu perintah Rasulullah. Kalau kamu diajak berdebat, ngali. Ngali enak meneng selamat. Nggak usah macam-macam. Hawannya panas. Jangan sampai memberikan kesempatan kepada pihak ketiga yang ingin menghancurkan umat Islam. Boleh kudu sadar nih. Kudu sadar. Tiang Indonesia ini umat Islam. Akhirnya jurno Indonesia dicur umat Islam ini. Yang paling kuat itu Nahdlatul Ulama, Ahlussunnah wal Jamaah. Dihancurkan. Kok sampai memberikan kesempatan kepada pihak ketiga untuk menghancurkan persatuan umat Islam. Sing jogo rukun wis ora ngene-ngene meneng wis. Meneng dibantah nang masjid, betul nang masjid, sing istiqomah nang masjid. Ndak usah ngomong macam-macam. Ndak usah soro wis uripe sak niki wis. Ndak usah mikir ngono-ngono wis. Ning wedok iki karo bengek sing apik, odak sing apik, ndak usah ngurusin ngono iki. Saya menentukan, wong wedok nak rumah, elek akeh koyo wewe. Ndak usah nggih, mboten usah melok sembarang-sembarang. Kalau ada yang nggak berkenan, diam itu sunnah dari Rasulullah, sunnah di mana? Kalau nggak bisa kita berkata dengan baik, lebih baik diam sunnah Rasulullah. Hadisnya soal ngoten mawon aku, nggak ruwet, ini nggak tambah ruwet no. Ngomong kowe niku ngomong kulo tambah rame. Tambah rame tambah bandingan. Sing seneng sapa? Orang yang ingin melihat kehancuran umat Islam, orang yang ingin menghancurkan Indonesia. Seneng tambahan Indonesia ingin dihancurkan. Ora usah wis sing jaga kerukunan, jaga sing rukun. Saken sing golek duit-duit iki lho kan kepingine aman, kepingine aman. Nek aman golek duit kan tenang, ibadah ya tenang. Nek ana apa-apa orang irami, kate nama kok dicekak uang, kok diserapan uang. Kate golek duit wedi, kok golek duit kan wedi sak piro to aman ngono kan ya. Ngene, jadi jaga kerukunan. Jihad itu luas, universal, bukan hanya perang. Ndak zamannya saiki perang lawan hawa nafsu dhewe. Hawa nafsu dhewe api ibadah Gusti Allah. Diistiqomahi ibadah sederhana tampaknya tapi sulit dijaga. Sholat di masjid sholat, tapi insya Allah nih dengan coba sing soro-soro ekonomi sing berusaha nopo kok rodok mudhun dengan coba sholat subuh di masjid. Kalau jamin wis pantas sing ngalami lho. Sholat subuh jajan ndak bayar, mek anak dem ambek ngantuk. Gusti Allah bangga orang yang bangun tengah malam sholat subuh nang masjid. Nah Gusti Allah dibanggakan di penduduk langit, penduduk bangga oleh umatku yang rela menahan kantuknya di saat orang-orang tidur, menahan dingin, suasana dingin, udara dingin. Mereka menahan kantuk dan dingin hanya untuk beribadah kepadaku. Bangga Gusti Allah. Gusti Allah bangga, dibangga-banggakan Gusti Allah. Jadilah kebanggaan Gusti Allah, karena kita tuh boleh perhatiani caperi nang Gusti Allah, bukan caper kepada manusia. Cari perhatian nang Gusti Allah, boleh dari Gusti Allah kan nopo sing disenengi Gusti Allah yang membuat Allah senang lakoni. Insya Allah suatu saat ridho Allah tuh turun. Gusti Allah ridho, semua makhluknya akan ridho. Demayem biar nanti kali kiai kasih terpondok, kasih kadang rumah yang nyelempit, macam-macam uripe, macam-macam enak. Wonten tiang itu cuma sadian, sadian cilok, kemarin cilok aja dengan cetak cilok, sudah cilok daging, cilok kanji nih. Wah, waris sih pak, tuh waris. Sampai ngejoki padahal saingannya nggih cilok daging ayam niku. Tapi niku padahal cilok kanji waris itu. Napa rahasiane? Dia itu istiqomah sholat berjamaah di masjid.
kur sholat jamaah di masjid. Ciloke nguasi ning saingane ku enake nak saingane ku cilok daging. Tuh cilok larisi ngluwi wong sing ciloke api-api. Cilok. Amalan ini mau sholat jamaah di masjid. Ini insyaallah mau dicoba nih, diajar-ajar. Nek nyoba mau nek timbul senang bahagia, timbul mahabbah. Nah, itulah inti dari Islam, mahabbah. Jadi agama Islam itu agama cinta, mahabbah. Ya mahabbah kepada Allah, mahabbah kepada Rasulullah. Nek timbul mahabbah, cinta, apa yang dilakukan akan timbul ikhlasnya karena cinta. Ndak abot, ya apa nek wong seneng, nek wong mencintai, jenengan kita wong itu masih dikon goceng kene nang Pasuruan. Gocenge beda pancal. Wong mesti digoceng, mesti dicintai. Koyo ndak payah, koyo ane sikile deklek tapi. Ndak kroso. Masih kon anakku sih. Gelem ae. Mesti ngomong wong sing dicintai. Gusti Allah yang dicintai, apapun yang disenangi oleh Allah lakukan dengan ikhlas dan istiqomah. Mahabbah. Nanti kalau timbul mahabbah, jadi kan rasa dhewe. Sing istiqomah nang masjid. Itu timbul mahabbah, salah satu tanda mahabbah, cinta. Wis koyo kosong awake ini gak sembahyang di masjid subuh. Itulah satu dari tanda mahabbah, cinta Allah. Yang kedua tanda mahabbah apa? Adanya cobaan ujian dari Allah setelah istiqomah sholat ke masjid. Waktu coba nih, nek wis iku berarti mahabbahnya sudah turun terus dari Allah. Ojo moto, wah sembahyang di masjid tambah nama itu. Berarti padahal itu salah satu tanda ini, tanda dari Allah. Gusti Allah gak ada kode-kode yang Kulo ngerti kan sanjangi satu karena membaca di nomor itu untuk riwayat-riwayat, yang kedua pengalaman. Ini pengalaman kulo kiamat, pengalaman dari tamu dari pasien. Jangan sampai terus ini mugi-mugi nopo kalau sampai akan sangat bermanfaat. Seperti kalau sampai akan Bapak Ibu, kalau Ibu kata kemarin monggo ingkang tumut nanti di Nabotan Jogja, monggo segera menghubungi panitia. Insya Allah Januari menawi rundingan Sabtu biji kalau lepas maling musyawarah, paling tidak kalau tanggal 22 tidak bisa, tanggal 15 tidak bisa, tanggal 22 tidak bisa, 29 tidak bisa. Insya Allah ya awal Februari pun saya tidak bisa egois Pak, mengusahakan egois mau kodok, mengusahakan lagi. Waktu saya kepingin melok pas pemberian ini wonten acara 1000 harinya orang tuanya, nomor bukan seakan lagi. Ini melok dan ditinggalkan kecewa. Dan kalau tidak mau mengecewakan jamaah. Betul ini mungkin saja barokah, mungkin saja bermanfaat. Jadi Sabtu sore monggo ikan ada kesempatan pergi ke majelis zikir, turun kopi dan kopi. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.